lugupeetud televaatajad, aastalõpu uudistega eetris Rohke Debelak. Riigikogu võttis eile vastu asendusliikme seaduse. Uus asendusliikme seadus on oluliselt laiema kandepinnaga kui senine, mis nägi ette Riigikogust lahkunud liikme asemele asendusliikme määramist. Nüüdsest laieneb see ka valijatele, mis tähendab, et riigist lahkuda sooviv riigi kodanik peab enne lahkumist leidma enesele asendusliikme. Kui võõrsile on plaanis lahkuda kogu perega, siis peab pere enne lahkumist leidma endale ka asenduspere, kes hakkab Eesti Vabariigis elama ning makse maksma. Riik tühja kohta ei salli, märgitakse seaduse seletuskirjas, ja kuni inimene endale või kogu oma perele asendusliiget ei leia, seni talle ka väljasõiduluba ei anta. Ilma asendusliikme seaduseta jookseks Eesti paari aastakümnega tühjaks asendajate leidmise korral, aga oleks tagatud põhiseaduse täitmine, millist tuleb siiski veidi muuta ja asendada eesti keele ja kultuuri säilimine seal keele ja kultuuri asendamisega. Peame arvestama sellega, teatab valitsus, et asendamatuid inimesi ei ole. Välisministeeriumi kinnitusel arenevad Eesti-Vene suhted tõusujoones ning kontaktid erinevatel tasanditel tihenevad aina. Palju aastaid külmutatuna seisnud lepingud on allkirjastamise järgus ja suuri edusamme on ees ootamas arvukalt. Ka Vene välisministeeriumi kinnitusel on suhted üha soojenemas ning Eestist ja Venemaast on saamas sõbrad selle sõna otsesemas mõttes. Seisukohad lähenevad üha ja vastastikune mõistmine kasvab ning tunne on, et ollakse nagu üks pere. Venemaa välisministeeriumi sõnul on suhted varsti nii lähedased, et peagi hakkab pisut piinlikkust valmistama fakt, et Eesti ja Venemaa on kaks eraldi riiki. Järgmise aasta lõpuks võib ka selles küsimuses ehk arenguid oodata, lisab Venemaa välisministeeriumi täna hommikune soe teade. Värske uurimus näitab, et märkimisväärne osa eestimaalastest kannatab söömishäirete all. Sööks hea meelega regulaarselt, aga raha ei ole. Kuni 30% on neid inimesi, kelledele söömine on tugevalt häiritud, lisaks veel 12% on neid inimesi, kellel lõpeb raha peale päeva esimest söögikorda ja edasi toimub kõik juba ilma igasuguste häireteta. Lisaks söömishäiretele on 37% inimestel ka riietumishäire ning 74% inimesi kannatab luksuskaupade häire all. Joomishäirete all ei kannata Eestis keegi, kõik, kes juua tahavad, selleks alati ka raha leiavad. Riigikogu aga täiendas eile annetusseaduse mitmeid sätteid ning reguleeris erakondadele tehtavaid annetusi. Samuti reguleerib uus seadus erakondade poolt tehtavaid üleannetusi. Annetused otsustati siduda üleannetuste arvu ja mahuga ning see võimaldab erakondadele nii suuremaid annetusi kui ka üleannetusi. Viimaste lubatud arv on senise 10 asemel 270 üleannetust aastas. Samuti on lubatud salajaste üleannetuste tegemine, mis kunagi päevavalgele ei tulegi. Nende hulk on seniselt 20 tõstetud 80 aastas. Valitsus annab aga teada, et peaministri väitel, et 19-eurone lastetoetus ei ole väike, on arvutuslik kindel tõepõhi all. Kui kulutada lapse peale kuus 19 eurot, siis aitab see perel palju kokku hoida. Imikul ei ole sellise kulutuse juures oluliselt midagi mähkmesse teha ja nii jääb nende ostmise raha alles. Hiljem ei kulu palju riietele ega jalanõudele, sest laps ei jõua nälja tõttu õieti püstigi seista, rääkimata siis jooksmisest ja ronimisest ja sellega kaasnevast riiete kulutamisest ja lõhkumisest. 19-eurone igakuine kulutus lapsele tagab sadadesse eurodesse ulatuva võidu ja seda arvesse võttes on Eesti 19-eurone lastetoetus tegelikult kõige suurem abi, mida Euroliidu riikidest just meie riigis vanematele võimaldatakse, teatab valitsuse pressiteade. Valitsus aga teatab, et kodukulude vähendamine on selgelt kogu riigi üks võtmeküsimusi ning valitsuskoalitsioon on kodukulude vähendamise eest läbi kogu oma tegevuse seisnud. Suurem osa kodukulude vähendamises on kindlasti koduomanikel endil, kuid ka näiteks pangad on aktiivselt kodukulude vähendamises aitajaks pooleks olnud. Paljudel inimestel on kodud ära võetud ja suur osa kulusid on koheselt sellega ka kadunud. Jäänud on ainult laenumaksed ja intress, muud kulud puuduvad. Kõige kiirem tee kodukulusid vähendada ongi kodust loobumine, teatab valitsuse kodukulude kokkuhoiuprogrammi koordineerimiskeskus. Aitäh vaatamast, kuulsite uudised. Suur tänu, Rohke, ja uudistega me ka jätkame. Peeter, uudistega me jätkame küll, aga üsna hetke pärast siis on kavas erisaade. Aktuaalne kaamera teeb kokkuvõtte 2013. aastast, aga kui on väike hetk.